Buon salve a tutti! Dopo il video che avete visto, l'ultimo, con Marcello Scani mi sono detta ma perché non fare anche qualcosa con scroll che magari non conoscete o conoscete presto Conoscete presto E la conoscete in maniera peggiore Allora, da molto tempo mi avete proposto di fare questa challenge ovvero la No I Can't o una cosa del genere ovvero fare una cosa che non si sa fare e la cosa che io so fare meno bene è sicuramente cantare e visto che la cosa orribile è che nel nostro gruppo tutti cantano da Dio Oggi che siamo ancora a Treviso per il Meet the Casta tutti, tutti quelli che sono qua sanno cantare Io no! Ah, anche Ioan! Lui no! Non nemmeno io! Lui no! Però la maggior parte tutti con la chitarra Esatto, tutti stanno andando a chitarra cantando E quindi noi dobbiamo difendere il potere delle persone che non sanno cantare E quindi... Fenomeno, va bene! Ecco, c'è adesso Scende Serena che appunto conoscete come grandissima cantante E niente, c'è questa canzone per cui sono super fissato ultimamente ovvero Elastic Heart di Sia e anche lui l'apprezzava e ci hanno detto ma perché non scegliere una cosa così difficile da cantare, no? Perché siamo furbi! E quindi, non so, facciamo un take e come va va Come va va, sì Va bene Tanto diremo tipo 5 parole su 20 Non è vero E rideremo E stoneremo C'è una cosa che devo precisare Mi sta andando via la voce E non è una battuta per dire che in realtà canto meglio Però veramente non riesco ad aggiungere certe notte Stono molto di più La sto perdendo Quindi di solito canto un attimo meglio In realtà è una scusa No, ve lo giuro Cioè, si sente che sta andando via Non ho proprio male di gola Vabbè, comunque Sapete che Non faccio proprio cose schifiche Vabbè, cominciamo Se la senti Ok Ma se, quelli di tanto mangio Sono schifosate Magari un po' meno casino Dobbiamo concentrarci Ci prova se fa schifo È una prova questa Io non ho più voce Non di volte è peggio Allora, fai una cosa Stringiti i coglioni Così che ne è meglio la puto No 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 thato nothing You didn't know break me Give up peace Non riesco più, non riesco più Ma qui quante volte c'è un video perché fa schifo sta cosa, perché non c'è il per due, che cazzo? Sì No, parte perché la sto perdendo Ok, mi ero perso l'amica Ma l'unica riga sera di tutta la canzone, fammelo dire bene school estou veneno a mezzitro il dolore la canzone esta nuva che ha un'escarga inserita che è un'escarga una data che è un'escarga che è un'escarga No, l'abbiamo appena provata, però io non ho veramente più voce Questa è la scusa che usano tutti i cantanti che non sono in grado di cantare Che si spacciano come tali, ma in realtà non lo sono Davvero mai più che non ho voce No, non mi sono mai spacciata per cantare, te lo giuro Se ne sta proprio andando Quindi adesso la riproviamo seriamente, però Io non riesco perché non ho più voce Noi faremo del nostro mio, d'accordo? Dai, come dire io? Let's be clear, don't trust no one You did not break me I'm still fighting for peace Well, I've got skin and elastic heart But your blade, it might be too sharp And rubble band until you put too hard And let's not pull it fast You won't see me fall apart I've got an elastic heart I can't point it I've got an elastic heart I've got an elastic heart And I will stay through the night Let's be clear, don't close my eyes And I know that I can survive I work through fire to save my life And I wanna want my life so bad I'm doing everything I can Then another one who passed the dust It's hard to lose a chosen one You did not break me I'm still fighting for peace I'm still fighting for peace Yes, this is kim and an elastic heart But your blade, it might be too sharp And rubble band until you put too hard And let's not sing fall apart I'm not looking for an elastic heart non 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 c'è scritto end of the world non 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 allora in disini non lo so no ma io voglio sentire kiddo non lo so tu vuoi che tagliare qualcuno? tu hai qualche cosa in specifico? Indie sa cantare no aspetta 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 no aspetta aspetta non lo so non lo so non lo so non lo so ma perchè non avrei cantato ma perché non avrei cantato in buona be my lover sarebbe stato molto più semplice ma che se lei dice non sto cantare,non sto cantare e continua a cantare non sto cantando ma un'altra inizia no io faccio il film e la porta finale non sono no more aspetta no more non mi raccomando la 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 grazie ragazzi prego per aver finito no io giuro che non lo farò mai più no no io sto no so che tengo una scusa però Shanti ieri sera ha urlato un sacco no e ieri sera Shanti ha dormito con Letizia ragazzi mi spiace no no vi giuro facciamo una cosa tra una settimana o due quando mi sarà tornata la voce ve la ricanto e faccio capire che non ero in realtà e se sbagli il nuovo che succede? farà schermo comunque veramente posso spiegare è che la voce non è ancora tornata no no vedremo abbiamo deciso di finire qua il video però vogliamo ricantare ancora abbiamo capito che cosa abbiamo sbagliato adesso penso che riusciremo a farla meglio d'accordo riproviamo questa volta andrà bene ve lo giuro ok sento il sesso di soia grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti I've got a thick skin and an elastic heart But you haven't met me too sharp on like a rubber band Until you pull too hard I must love it and move fast Fall apart Cause I've got an elastic heart I've got an elastic heart Cause I've got an elastic heart Mi è cambiata un pochino la voce Ma effettivamente per il solito mi è giocata bene no? No no credo anch'io Cioè un pochino meglio di prima almeno Dai mangiare questo grill Grazie Ciao grandi iscrivetevi al mio canale